Nitin Lalpa nena lendunna meni sumni pakhat kong le thutak le nunna chu iswa ani Johanna bung som pali chang khat atanga changruk in thinlung mang ang su se pathian in ringe keipo miring vero u kapa ina omna tam taka oma a omlo chuan ka shil to tur chewani intan mun siamin ka kaldon hi tin intan mun ka han siam chuan kalawkir le anga ka hnena kala ang cheu ka omna nang ni po in om theinan ka kalna tur akong chinin sha e ati a thoman a hnena lalpa ikalna tur chin kan shes lawasin akong ingtin nge kan sha tang ati a iswana hnena keima hi kong le thutak le nun nakani keima akal lo chu tu ma pa hnenan thengai lo Lalpa iswa chuan cross athi na manga tlanna na atho zo nu a wana lon maina zirtir te kha in thinlung mang ang su se pathian in ringe keipo miring vero u kapa ina omna tam taka oma a omlo chuan ka shil to tur chewani intan mun siamin ka kaldon hi tin intan mun ka han siam chuan ka lokir le anga ka hnena kala ang cheu ka omna nang ni point om theinan ti na tong thamwana lali swana zirtir te hnena asoi hi nang le ke tan po ani ti kan sharing a poimo a lalpa iswa chu alawla kal le ngei dona chuta alawkal huna chuan kantana huna buat saya chuan kan lu ve the ngei na tur chuan lali swa chuan keima hi kong le thutak le nun nakani keima akal lo chu tu ma pa hne nan thengai lo ati ani lalpa iswa akal tur chu athupek zum hi angai ani Johanna bung khat chang khata chuan atirin thu om thu chu pathian hne na a om thu chu pathian ani ti ani a lalpa iswan chandam na thu min shil kan zum hian lalpa iswa kan kalti nani chuta chuan kan kallo chuan lalpan kan tana hmuna buat saya chuan kan lut theidon lawani chuwangin lalpan thu min pek te hi I helova kan zum tlat hi angai ni bola chuan hebrai bung som chang som pariat atanga somni pakhata ti chuan chu tiang te ngai damna apianga chuan swaltan thilhlan a om to lawani chudi chuan unaw te u kong min ruat sak kong tharle nunga chuan puan zar chu atak cha tina ani kaltangin iswa thi senawang chuan mun thiang hlima khan lu kan huama wang le pathian chung te chunga puithiam ro pui tak kan nei awangin ati ani lalpa iswana thu mal som ro se